Babé d'ar friturioù eo milanavezet ar vigouterien furik. Daoust do uzin ergelvenek be lunkeg a sopike eo deuet a-benn yanfanj furik da virou d'an engoun famil. Ugen vloasso a semblez gant evrik e vab sten hag ever Maria en eus digoret d'un embregerezal e san wenole. An adeo bet vid sten mont var vicher e dadou koz. Redek a ran en laboradek a baoe meus martese c'hoar pe 16 blas. Meus zo setu l'er ma meus tost c'hoariet hag ma zon bet de savet, même bije ket gret se, me fen chemet da laborat herpes tam sonj force penaos, hag an embregerez force penaos. Un den menet eo yanfanj furik, a viskoaz en eus strivet vi ma chom fe micherioù ar fritur bar vron. Gwerzet e vezo frodioù e bro Frans a bez, en ispisi rez choufin a bar pretier rez troll. Kreskira ken greadur an embregerez a vload a vloa, a drugar e de vugale e me e brezidan. Dageta en em glevon mat, setu ar pep pozusa. A d'an eil ez eo baretre Maria evit en fred an dut hag evit evesia war a labour a travese ez eo resistre hag a se kaz gwell ar gedon. Ober ara evit gwir a pez a rae va gwrek a rok. Sten en deus ar speret bepred digor var kementrad remen. Gouzout ar komz kaz gwell ar gedon. Pleret el kaout. Les al ar plaz ar yaouank. Ar raktreso zo gant ar yaouank, a ben trewer mis e labouro an treugen michero en un uzid neve flam bapen mar.